ole tukin hi pathian ni tuk ania April ni som ni paruk sang ni le som ni lockdown lai alania tun truma chuan pathian thu mi then khatin kan soi tik lo thin an soi lokila ami then khat ti la mi tam takan ni ome pulpit lang atang ta pen an soi chual fo thin ani to ril tu then khat chuan Israel fa te kha ai kuptara matanga han chuak khan kalta duma an kal zela chuan toba kanan raman lu don ta anan raman lu dona chuan Joshua le Kaleba ti lo khachu kong la ka khanan thi ka thalera khanan thi ka Joshua le Kaleba chau chuan kanan ram chuan lu ta ti te hian an soi mai thina amara chu hei hi tik lawa mitam takin kanan ram an lut ve ni chumi chungchang chu Bible hian han et lokila thau me numbers bung khat kan en chuan Israel fa te khan ai kupta an chu asana tanga kum nia Sinai tlang bul thut an thlenga chu da chuan chiar pui ma sa an ne ni ti kan hmu azat po chiang takin aziak ani numbers bung khat chang som li pali hi han enila chung ta chu an ni Moses le Aaronan Israel puipa som le pani chung ko puipa te ne na an chir ta chu ti chuan Israel a tha a chung ko kum som ni a chin chung lam ral kai chin zong Israel ramami chu an chiara an chiar zong te chu nuai ruk le sang thum le zanga som nga an ni ti chiang takin kan mu ani ti chuan Israel a tha ta chuan kal zela kanan raman nai tar le ya kades mun an va thlenga chuda tang chuan Mosian nam tina tangin pakhat theu mi som pani kanan ram en thaturin avatira chung ta chuan an va en thata an run le chuan an reporta mi som chuan an hlau thu ringo mai an soya ai kupta le te an rota amara chumi pani Joshua le Kaleba chain I han beyang kan nge yang an tia ti chuan pathian a thin urta chu wangin ni china khan soi mi nuai ruk le sangthum zanga som nga Sinai tlang bul thuta chiar puyan neral kai chin ho kha khang ho kha in thive kang kanan ram hi in lud lawang atita ni chu tu chiang takin Bible yan kan hmu bok ani numbers bung so pali chang som ni paruk tangin an chiar leila pathian in phun noi ho rem tin lalpan Moses le Aaron bia a heng mi suak sul pung khom ho ka chunga phun noi thin hi eng chen nge ka dawang Israel a thate phun noi na ka chunga an phun noi na te chu ka ria an hne na kanun na chalin ka soye ka beng riat nge ya in soi ang takin in chunga ka tiang in ruang te chu he thalera hiana omanga in zinga mi chiar to sa zong kum som ni achin chung lam mi ka chunga phun noi ho zong te chu ban phar me wa ka om ti rang cheu ka ti na chuan ka ti rama chuan Zephania fapa Kaleba le nuna fapa Joshua chau lo chu in lu top lawang ama aro chu man tur mai an niang in ti in fanau te hi chu ka hruai lu tanga in du lo ram chu an hriang nang ni ero chu in ruang he thalera hiana omang in fa ta chu thalera kum som li an te anga thalera in ruang te ari ral ma lo chuan in no chi zor na chu an tuarang ram min ven thak ni zat ni som li chu ni khat aya kum khat zel kum som li chung zet in bo chiat na in tuar phanga ti chuan ka tum dan ka ti dang lam hi in hria ang pathianin atita ani ti chuan numbers bung som ni paruka hian chiar pui voi ni na mo a phai ruama an nei thu kan mu le a heta hian I an thivek to ani kang Sinai tlang chiar pui ral kai chin ho Joshua le Kaleba ti lo khachu numbers bung som ni paruk chang som ruk pathum hian en le lokila heng te hian ni Jericho zone Jordan kam mo a phaya Israel a thate chiar tu Moses le puithiam Eliezer an chiar te chu Sinai thalera Israel mi te Moses le puithiam Aaron an chiar te kha pakhat ma oman om to lo
lalpan thale ran thi nge turani alo ti to sia Zephania fapa kaleba le nuna fapa Joshua lo chu tu ma dam an nom to lo ti in chiang takin kan mu ani chu wangin ai kupta chu san zong te kha an thi vek lo ti chiang takin langa sinai tlang bul thuta chiar puyan han neya kum som ni la tling che lo khang tlei rol ho tam takte tuipui sen kan ten reve veka engkim mosia manga pathian in thil makati te zong kha an reve ka khang te kha Joshua ai te point an dam reya kanan rama khan an lu chewani tin thalera te po piang an om chewanga khang ho mi tam tak khan kanan raman lut veni ti kha shela tha o me ole atop nan Joshua bung to per bung som ni palia Joshua le Eliezer an thi ti Joshua thi thu a Asia hi han en lokila chang som thum pakhada hian enila tin Joshua dam chung le upa ho Joshua khu madam te lalpan Israel ho te ta na thil ati zong re tu te dam chung chuan Israel ho te chuan lalparong an bol thri na ti hi kan hmuani Joshua hovin kanan ram an lut ta a zuwan an lu nuwa khan Joshua ai po dam rei khang sinai tlang chiar puya puwa tel to ma se kum som ni la thling lo itam takhan oma khang ho aron soi na kha ani ngolati khana chiang mai o me du tok le phot mai la tha o me